Tabuk hinkhai yango sakao kai tongo. Norokno kisa phurungna bagwi sakao tam khailai tong, tamono kisa thangwi naigina sakao. Tabuk thangwi norokno phurungnai, nai tongdi joya sakani video no. Tabuk hwnkhe iko yango baksa chinsai swkang hainai borok je mwsanai dol rok borok mane balloon sublai akoi thepana bagwi nailai tongo. Hwnkhe tabuk ang kisa balloon subinai akoi. Kisa video khaikhe norokno phurungna bagwi yango balloon tep tongkho subjak kwbangma. Mane tabuk khe baksa balloon rok sublai tong, yang khe to borok se haiya kho. Yango to borok se kwrwi kho khe room bring se khali se kho, borok khe phaimaya kho khai chwng sibini ta, chwng sibini ta balloon subui tongo khe yango hwnkhe teibo haimai kha borok. Chwng jotono chwla rok kwrwng kuthuk wngbai kha yang maton jotono tabuk wngkha iko je ungko. Mane tabuk wngkha to iko yango bwrwi rok naidi baksa iko yang iring borok twi lai yakwi bwsalai tongo. Tabuk hwnkhe iko naidi awang, awang bangwi bai wahan mosdeng mankha program painai. Sadi hinwi iko yang hwnkhe Bikash chawi laijak tongo, yang hwnkhe iko Tuhin ek number cha sukha papan chana hin cha sukha bo tini maya khaijagwi. Je ang chaya rok bono rikha, hwnkhe bono mui rok rikha, hwnkhe chaya hwnkhe bo tini jotoni cha sukha tini chana hinwi. Cha sukha. Markheno. Chari markheno. Bo tini onek chakha mai rok khaijagwi yakanai, hwnkhe bo kisa video khaikhe ang bo laijak kisa mui tongo. Laijak mui tongo, ang video tisa saiman thangkha na, khobwi tisa masa bono. Yang hwnkhe to chwng thanani naikha. Chwng